Kojori entsprécht all de Klischeeë vun engem Heim an engem fréieren Ostblockland. Et ass grouss, verfall, e bësse lugubre. Dat hei ass definitiv en Auslafmodell. Zu Héichzäite waren hei ëm déi 400 Kanner. Elo ass et nach just e Grapp voll, vläicht eng gutt Dosen. Et ass Jongen a Meedecher gemëscht. Et ass also e risent Gebai fir ganz wéineg Kanner. An et geet eeben elo drëms, och nach déi lescht Kanner placéiert ze kréien, datt och si net méi mussen hei sinn, einfach an engem bessere Kader sinn, souwuel psychologesch wéi och vun der Betreiung. D'Teona hei huet 17 Joer, hatt ass zënter 5 Joer zu Kojori zesumme mat engem vu senge Bridder. D'Teona ass heihinner komm, wëll säi Papp gestuerf ass a seng Mamm net méi konnt finanziell fir den Ënnerhalt an d'Erzéiung vun all de Kanner suergen. Et ass wuel kee Luxus hei, mee fir d'Teona ass et en zweet Doheem ginn. Am Ufank war et wierklech Stress, ech wusst net a wat ech géif kommen. Déi éischt Woch war wierklech haart. Mee dono hunn ech mech lues a lues integréiert an et hëlleft, dass mäi Brudder och hei ass. Ech hu gutt Frënn, d'Personal a Proffe sinn an allgemenge fäin, d'Leit déi hei liewen sinn elo meng richteg Famill. Net jiddwereen huet esou eng positiv Erfarung wéi d'Teona. D'Heim vu Kojori taucht mat villen anere Strukturen an engem Rapport vum Ombudscomité fir Kannerrechter op. Et geet do rieds vu Gewalt, vu psychologeschem Drock. Ech kann net soen, den Direkter vum Heim wär e schlechte Mann, mee hien huet seng Iddien iwwer Erzéiung, autoritär Iddien, déi ech net onbedéngt deelen. En huet awer och seng gutt Säiten, en ass ëmmer disponibel, en probéiert säi Bescht ze maachen. Den Direkter war den Dag vun eiser Visitt net do. D'Ambiance ënnert de Kanner war awer relax, mee dat hei sinn all déi, déi bleiwen. Zu Zäite wéi se nach zu iwwer 400 waren, muss et e bësse méi stresseg gewiescht sinn fir d'Kanner wéi fir d'Personal. Ech kennen dat, wann ee weess, wéi d'Heemwiesen zu Lëtzebuerg war, ech kennen et zënter 30 Joer, da waren ähnlech Zoustänn och bei eis. An da wësse mer, dass dat sech geännert huet zu Lëtzebuerg doduerjer, dass déi Ariichtungen dezentraliséiert gi sinn. Mir haten d'Mëttelen dofir, si hu se net, mee si hunn de Wëllen zouzemaachen. D'Kojuri gëtt 2013 zougemaach, mee d'Kanner hu sech net a Loft opgeléist. En Deel ass wuel erëm zréck bei hir biologesch Elteren, déi dann am Géigenzuch déi néideg Ënnerstëtzung kréien, fir sech richteg ëm se ze këmmeren. En aneren Deel gouf a Pfleegefamillje placéiert, wéi d'Tamriko an d'Tamar hei. Déi zwee Meedercher liewen zënter e puer Méint nëmme an engem Heim, mee beim Manana an hirem Mann. Mir hunn e Meedchen, mee wéi hatt ugangs der Nonzeger gebuer gouf, war hei Biergerkrich. D'Zäit war schlecht fir nach weider Kanner ze man. An op eemol ware mer ze al. Mäi Mann an ech kommen allebéid aus grousse Familljen mat ville Kanner. Mir hunn dat immens flott fonnt. Wéi mer héieren hunn, datt Pflegeeltere géife gesicht ginn, hu mer eis direkt gemellt. D'Manana an den Djemal gehéieren hei zur gudder Mëttelschicht. Hien huet eng gutt Aarbecht, d'Appartement ass grouss genuch, fir datt d'Meedercher eng eege Kummer hunn. Potentiell Pflegeeltere gi ganz rigouréis erausgewielt. Mir sinn zweemol d'Woch an eng Formatioun gaang. Si hunn d'Wunneng inspektéiert, d'Hygiène kontrolléiert, mat den Nopere geschwat. Si si reegelméisseg laanscht komm, och onverhofft owes no 9 Auer. A si wollte wëssen, ob mer et finanziell packen. Mat deem, wat de Staat eis gëtt, geet et duer. 450 Euro de Mount kréien si fir d'Tamar an d'Tamriko. Dat sinn hei vill Suen. Méi wéi duebel esou vill wéi d'Pai vun engem Schoulmeeschter. Dofir muss dann och onbedéngt séchergestallt ginn, datt d'Fleegeeltere sech net melle fir um Réck vun de Kanner Geld ze maachen. An de georgesche Staat muss och déi néideg Kreditter hunn, fir genuch Fleegeelteren ze lackelen. Fir datt alles klappt, brauch een déi richteg Prioritéiten a genuch Budget. Leider fäerten ech, datt et nach laang dauert, bis datt eist Land sech déi néideg Servicer fir all Kanner aus Heemer ka leeschten. Den Ufank ass ëmmerhi richteg. Mir sinn hei an engem Wunnquartier vun Tbilissi, der Haaptstad, an an dësem modernen Eefamilljenhaus liewen eng Dose Kanner. Si ware virdrun zu Kojori. Dat hei ass absolut europäesche Standard an d'Haus gëtt net méi vum Staat gefouert, mee vun enger internationaler ONG. De Risiko an esou engem klengen Heem mat Mësstänn ass eigentlech tendenziell géint Null. Et ass am Fong esou, dat net nëmmen déi Leit, déi hei schaffen, forméiert an ausgebilt sinn a sech eigentlech esou schonn ëm Kanner ganz gutt bekëmmeren, mee et ass och esou, dat nach Leit vu baussen reegelméisseg kucke kommen, ob dann och alles esou funktionéiert, wéi et funktionéiere soll. D'Teona kënnt nëmme an e modernt Heim, an e puer Méint ass hatt volljäreg an d'Relatioune mat senger Mamm sinn an der Tëschenzäit gutt. Ech verstinn elo, wéi vill Iwwerwannung et se kascht huet, eis heihinner ze bréngen. Et war couragéiert. Si huet et gemaach, fir datt mir d'Chance op eng besser Educatioun sollte kréien. Ech hoffen, datt ech mat mengen eegene Kanner ni an esou eng Situatioun kommen. Mee wann, da mengen ech, datt en Heem net esou schlecht ass. D'Tamara an d'Tamriko sinn zënter engem Joer bei hirer Pfleegefamill. Si genéissen Ausgang, Frënn op Besuch ze hunn, Gebuertsdagskaddoen an op d'Fro, wou si léiwer sinn, hei oder am Heim, ass d'Äntwert spontan. Acme. Acme, hei.